like a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Oke mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, channelnya Lurah Kali, pokoknya mantap lah. Kali ini kita mancing lagi mas bro. Ini mancing biasa, mancing ikan baung, ikan apa aja lah, yang penting kena pancing. Yang penting bisa dibawa pulang dan digoreng. Ini lokasinya, mancing di pinggir-pinggir sungai nih. Pancing itu ada saya pasang satu, itu satu, tegek satu. Oke, pokoknya saya ucapkan terima kasih yang sudah selalu mendukung channel ini, dan yang belum mensubscribe, cobalah lihat-lihat dulu, kalau cocok silahkan di like dan di subscribe, pokoknya mantap. Kita lanjut mancing, oke? Jos. Wow bro, mantap bro. Ini bro, wow gekok, mantap. Kita lanjut bro, oke? Sip, lanjut. Pantesan ocok ini macam ini. Nah, dimakan lagi. Ini bro, ini baung nih, baung pertama. Cuma kondisinya mau hujan ini. Oke lah, kita lanjut ya. Mantap. Ini mas bro, ini kita mau pakai bom ini. Jadi kita kasih umpan brondolan dulu baru kita pancing. Oke mas bro, mantap. Lanjut. Nih kita kasih bom ini dulu. Kita lempar ke sana. Biar monsternya pada datang semua bro. Oke, kita ganti umpan. Kita lanjut. Kan ikannya pada datang semua. Lihat tuh, anak-anak ikan pada datang semua itu. Makan umpan gelondolan. Kan datang semua kan. Masa enak nih bagiran kan itu.
mata merah bro, lihat nih, tawas mini, nih bro, pokoknya trek mantap, asik, ahai. Trek yang kedua, kita pasang ini dulu bro, siapa tahu dapat ikan hiu. Terserah ini ikan yang ini apa aja yang mau makan, yang penting kita pakai tege. Trek itu panen bro, pokoknya mantap. Kecebur langsung strike ini. Lihat posisi dulu. Awalnya nggak percaya kamu ya. Gitu. Strike bertubi-tubi. Oke bro, ini strike yang ketiga. Kita lanjut. Alah, sangkutkan. Trek bro. Ini trek kayu. Oke mantap, lanjut. Wih bro, strike seluang gede bro. Ini bro, nih seluangnya kita sejempol. Nah, nih seluangnya Kalimantan mas bro. Oke, kita lanjut, mantap. Alhamdulillah. Alhamdulillah bro. Ini lanjut, pokoknya kita strike lagi. Jangan sampai kalah sama Okpiajoy bro. Okpiajoy itu sudah panen bro, panen strike dia. Saya aja yang belum ini. Baru dapat segini nih. Kita cari lagi. Oke bro, kita lanjut. Nah ini bos, kita hitung dapatnya seberapa. Panen strike bos. Nah nih babonnya melem satu, melem lagi dua, melem lagi tiga, melem lagi empat, tawes lima, tawes lagi. Wih bro, 6, bro, mantap. tawes lagi 7, ikan patung lumayan lah bro 8, ikan patung lagi. Mau diangkat kok stop.
Kenapa kok dapat bom? Tadi kok nggak diangkat ya? Dimakan tadi, lupa aku. Tak mungkin. Kopar mania bro, pakai tajamnya Oktia Joy ini bro, mantap, yang penting strike. Bro, kopar. Kita masukkan, waduh. Bro, alat penting bro. Nih, lanjutlah. Penting rupanya. Oke, lanjut. Taruh situ dulu. Kita lanjut lagi. Melem gue. Wah, ada yang mantap banget. Iya. Telat awakmu. Ora, ada tarik kuat tolong dong. Bro, keting lagi bro. Ini bro, bukan melem rupanya targetnya, keting. Oke lah, tambah-tambahannya. Kita lanjut lagi bro. Bentar lagi nih, gua habisin umpan ini baru pulang. Wah, ternyata dapat kaper bro.
Kapar kecil. Nih, kapar kecil. Oke lah, kita rilis aja yang kecil ini. Kita cari yang besar. Oke Mas Bro, lanjut. Bro, pulang bro. Oke Mas Bro, kita mancingnya cukup sampai di sini dulu aja lah. Ini udah sore nih, udah hampir jam 5-an lah, udah mulai gelap. Ini dapatan kita tadi lumayan lah, cukup lah. Ada ikan baung, ikan apa namanya, ikan tawas kecil-kecil, ikan kaper, dan ikan keting. Oke Mas Bro, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan ketemu lagi di keseruan mancing lainnya. Oke, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.